Nadakop kan pinagsararong puwersa kan Pili Municipal Police Station, Camarines Sur Provincial Police Office, Police Drug Enforcement Unit, asin PDEA Bicol ang sarong dating tricycle driver sa pigkasar na buy-bust operation sa Zone 2 Barangay San Agustin, Pili Camarines Sur pasado alas 11:30 nin Banggi na kaaging Biyernes. Pigbisto ang suspect na si Gwili pa, 47 anyos, may agom, asin residente ka nasabing banwaan. Nakuha sa posisyon kan suspect ang labi sa 300,000 pesong kantidad ng shabu na may gabat na poko mas o menos 52.3 gramo. Pwede na po yun ng pusher buyer po namin, ng pusher buyer. May ginamit siyang isang genuine 1,000 peso bill. Tapos nasa ibabaw ng 12 pieces 1,000 bill na budil money. Nasa kustodiya pa kan Pili MPS ang suspect na nahahampang sa kasong pagbalgar sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. So later on, delikado rin po yan. So kung maaari po sana, huwag na, better na maghanap na lang po tayo ng medyo magandang trabaho, na legal na trabaho. Katakod kay ni, liwat man na nagtaong patani dan Pili MPS sa mga individual na inbelto sa paggamit asin pagpapalakop nin ilegal na droga na ini, ang tuldukon na habang igwapang tsansang makapagbakli. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Mae Encinares.